I'm at a little wooden bridge, which some call the Monet Bridge. Lovely place for some big chub in here. There's a lovely pool in this bridge though, it's been renovated. Make a nice painting from just down where there's not an ordinary view of it from up here on the path. I want to get lower down to get more foreground in, so I'm just going down with that. I'm going to park all my stuff here. Je parle vue normale ici de la pente. Je voudrais juste ça avec les pierres avant, just down from the path. Beside this lovely little flowing piece of the Petit Creuse. Je suis juste à côté le petit chemin à le Pont du bois dans le Petit Creuse. Et cette vue, c'est très belle ici, avec les gazons avant, so with the grass just before here. I hope to get in a composition something like this. Tous mes couleurs ici, I have a full palette, une grande palette ici, beaucoup de couleurs. Il n'y a pas le soleil maintenant, et j'espère il n'y a pas la pluie aussi. I hope there's no rain, lots of sunshine. Let's see if I can get this into the frame for you. At first I will use my hands like a picture frame to form a composition. À la première, j'use mes mains, similaires à un cadre, pour la composition. For the fishing, there are big chub here as well. Pour la pêche, il y a les grands chevens ici aussi. I'm using a white canvas, 24 by 30 inches. J'ai une tuile blanche, 61 cm de 76. I draw the preliminary drawing very quickly. Je travaille très vite pour la deuxième première, aussi pour les peintures. La lumière change trop vite aussi, c'est nécessaire. Je travaille très vite. Après un design basic, je peinture. After a basic design, I can start painting. Normally I start with the sky. Normally I start with the middle tones and work down to my darks and then back upwards towards my lights, with the highlights at the end. Normalement, à la première, je peinture le ciel. Colour hues are important. With every colour there is a warm and a cool, so blue in warm would go towards purple, and blue in cool would go towards more cerulean or turquoise. Normalement, dans une couleur, il y a les froides et les chaudes. Pour instance, avec bleu, le chaud est mauve. Avec le froid, c'est céruléen ou turquoise. Avec la couleur jaune, le froid est citron et le chaud est orange. With yellow, the cool hue would be towards lemon yellow, and the warm hue would be towards the oranges or yellow ochre. I really search for the colours, really seek hard and really look. So search pour tous les couleurs. I have a very rapid technique which the Impressionists used, very similar to Monet. C'est une technique très rapide, similaire de l'Impressionniste et Monet. Maintenant, ici, voir le bleu chaud et voir le bleu froid. Here you can see me painting with the warm blue and the cooler blue. The warm blue is deeper. Ici, le bleu chaud est plus profond. Je suis délicat avec le pinceau pour mélanger les couleurs. I am very delicate with the brush when I am blending the coats of colour.
J'ai préféré peindre en plein air. Il y a beaucoup de couleurs ça. Je vois en plus les couleurs. I prefer to paint in the open or in plein air because I see much more colour that way, even though it's more difficult, and the atmosphere is far greater. Et l'ambiance est en plus aussi. C'est très bien en plein air. Après, je peinture le ciel, je peinture le derrière, les arbres à la derrière. C'est très important, à la derrière, les couleurs sont trop froides. Près de nous, les couleurs sont chaudes. Après, un peu froide, un peu froide, un peu froide de la derrière. Close up, the colours will be warmer. And as you go back, the atmosphere makes the colours seem cooler, so they will go cooler and cooler and cooler and bluer into the distance. The colours of the sky will reflect not only in the leaves but in the water as well. Les couleurs de le ciel reflèchent dans la feuille, aussi dans de l'eau. I paint the opposites, rough and smooth, light and dark, warm and cool. Cipiante et l'oppose, rugueux et lisse, clair et sombre, chaud et frais. At times I mix paint not just on the palette but on the canvas. Parfois, je mélange de la peinture non seulement sur la palette mais sur la toile. Both tones, light and darks, and colour hues are vital, then texture. Les tons, clairs et foncés, et les teintes de couleurs sont essentiels, puis texture. I prefer to keep the whole painting progressing at the same pace, a bit like making a jigsaw. This way I can compare the correct colours and tones, putting the right colours in the right shapes relevant one to another. Je préfère faire progresser tous les peintures au même rythme, un peu comme faire un ciseautage. De cette façon, je peux comparer les couleurs et les tons corrects, mettre les bonnes couleurs dans les bonnes formes, les unes par rapport aux autres. Here you begin to see how much the colours are much warmer in the foreground and cooler in the back, usually more detail in focus at the front. Ici, vous commencez à voir comment les couleurs sont beaucoup plus chaudes au premier plan et plus froides à l'arrière. Ici, généralement, plus le détail à l'avant.
I am using long-handled nylon brushes and heavy-body acrylic paint. Je utilise des pinceaux en nylon à longue manche et de la peinture acrylique lourde. I start painting loosely and gradually become tighter. You can paint this way but not tight and become loose. This way you can finish with as much detail as you wish. You are in control. Je commence une peinture vaguement et je deviens progressivement plus seul. Vous pouvez peindre de cette façon mais passer et devenir lâche. De cette façon, vous pouvez terminer avec autant de détails que vous les souhaitez. Vous avez le contrôle. When painting reflections, I paint the depth and reflections firstly, using mainly vertical strokes, then the surface using horizontal. Lorsque je peins des reflets, je peins les profondeurs et les reflets de abord en utilisant principalement des traits verticaux, puis la surface est utilisant le horizontal.
As the painting progresses, I start to paint more of the brighter and lighter colours and highlights. At this stage in my mind, the paint starts to become light at the end of the brush. Au fur et à mesure que la peinture progresse, je commence à peindre davantage de couleurs et de reflets plus vifs et plus clairs. Et ce stade, dans mon spirit, la peinture commence à devenir légère à bout de pinceau. Using acrylics or oil paints, we can paint light over dark as well as dark over light. Now you see me paint the light shining through the leaves. En utilisant des acryliques ou des huiles, nous pouvons peindre la lumière sur l'obscurité, ainsi que l'obscurité sur la lumière. Maintenant, pouvez-vous peindre la lumière qui brille à travers les feuilles. When painting with a flat or a filbert brush, we can paint large marks, or using the brush sideways, we can paint thin ones. Lorsque vous peignez avec un pinceau plat ou un pinceau en filbert, nous pouvons peindre les grandes marques ou en utilisant les pinceaux sur la côte les plus fines.
By now I have painted out all of the white canvas and established my tones and where individual details may go. À présent, j'ai peint tous les toiles blanches et établi mes tons et où les détails individuels peuvent aller. La peinture, c'est votre métier ou c'est votre passion? Oui, c'est ma vie. C'est votre vie. Now I may paint the light in between branches and trees, plus make details such as leaves floating on the water and catching the light. Maintenant, je peux peindre la lumière entre les branches et les arbres, en plus de créer des détails tels que des feuilles flottantes sur de l'eau et captant là. Finally, we come to the last details of grass and reeds, leaves and stones. Enfin, nous arrivons au dernier détail de l'herbe et des roseaux, des feuilles et des pierres.
hope that you have enjoyed seeing this painting being created, and I've tried to include my French friends in my poor translation. J'espère que vous avez aimé voir ce tableau, ce créer, et que vous avez essayé d'inclure mes amis français dans ma pauvre translation. There's our scene.